Carja boiling breakers ago le vas orcar and féisiún seo le anion Ní Shúilleabháin idir Bróga Nua. Tá an féisiún ina acrin takeíochta dófa siúd atá gacrú Grúpaí Súgartha timpeall na tíre. Tá sé mar céid de Chlár Commanta ibre atá forbairt ag Glór nGael dar teideal Feidhmiú Grúpaí Súgartha. Agus intinní seo, be ania gensinstún canas Rannta agus Dánta a canú le linbh. Dóibh is mis hÁine agus seo cuimhne mo chara bear mór agus teddy beag agus táid chun cúpla rána áthris le chéile. Is brála leanaí Rannta Dánta agus áráin, buineann siad an spraoi agus an tanmhasta, buineann siad tanmhas na glúiseachtaí, an athrá agus an rithim chun an teanga a chealamh. Tá sóimíad níos le róla-póla agus is brála bear mór cuimhne an róla-póla seo. Now is cógamach fécinn isteach a súil an linbh as atá seo siúil, fe sé sin táhachtach. Agus na gníomhaíochtaí a spáint an linbh cumá. So beimiid ag déanamh róla-póla, beimiid dul suas lenar lábha, agus síos lenar lábha, amach isteach. An bhfuil tú ré a bhéirín. Róla-póla, róla-póla, suas, suas, suas. Róla-póla, róla-póla, síos, síos, síos. Róla-póla, róla-póla, amach, amach, amach. Róla-póla, róla-póla, isteach, isteach, isteach. Róla-póla, róla-póla, suas, suas, suas. Róla-póla, róla-póla, síos, síos, síos. Agus ríis, déanamh é ríis é. Roly-poly, roly-poly, suas, suas, suas. Roly-poly, roly-poly, shiz, shiz, shiz. Roly-poly, roly-poly, amach, amach, amach. Roly-poly, roly-poly, isteach, isteach, isteach. Roly-poly, roly-poly, suas, suas, suas. Roly-poly, roly-poly, shiz, shiz, shiz. Mahu a bhéirín, tá na Dánta Rannta agus áráin fíorthábhacht agus saoile an linbh. Bhíonn spraoi agus spórt ag na leanaí agus ag an am céine caithíonn na Rannta go mór le forbairt iomlán an linbh. Forbairt chognaíoch, forbairt na mothúcháin, forbairt chomhsíalta, isiciúil agus farsanta, agus anóí forbairt teanga. Inis tá mé chun 1, 2, 3 a áthris le chéile. Is brálam an rán seo mar taíonn sé go mór le leanaí agus rinne mé é le mar gáfáiste féin ar fad 3 bliana go le anuas agus is mór an spórt é. Bhfuil tú ré a chuimhne? Nis! 1, 2, 3, féirín beag buí. 4, 5, 6, cupán das té. 7, 8, 9, teddy in the lí. A dé! Inis suas ríist tuairfí dara an rithim is na Rannta. An bhfuil seasta sin. 1, 2, 3, féirín beag buí. 4, 5, 6, cupán das té. 7, 8, 9, teddy in the lí. A dé! Oh, nis, is mór an spórt an rán sin. Is mór an spórt é. De bharr go mbíonn patrún teanga in éineach le rithim is ceols na Rannta agus na hÁráin, bíonn sé furasta de na leanaí iad a chuimhneamh. Inis a chuimhne caithfidh tú síos an sin ar a gcathaoir mar tá teddy beag ag Gurpaí Súgartha cumá. Is brála teddy beag lámh eile. Is cóirtas nu le Rannta agus áráin, cóú is féidir is saoile an linbh. Deir na sanolaithe go córdúing tas nu agus an leanamh sa bhrin. Cínte is cór Rannta agus áráin a athris leis an leanamh sa chliomháin. Tugtar an genius stage ar na luamhlínte, sé sin ó bhreic go 3 bliana, agus cínte tá an chéad bhliain ríthábhachtach is saoil an linbh. Inis, tá muid chun lámh eile a athris. Lámh eile a haon a dó. Cos eile a haon a dó.
clúas eile a hain a dó, súil eile a hain a dó, ceann, srón, béal, smig agus fiacla bána sa bhéil is tíg. Love eile a hain a dó, cos eile a hain a dó, clúas eile a hain a dó, súil eile a hain a dó, ceann, srón, béal, smig agus fiacla bána má bhéil is tíg. Nis is brála teddy beag é sin. Tá go leor bailí chun Rannta agus árán ahris le leanaí. Ní mór don duine fásta a chud féin a dhéanamh don na Rannta nó an órán, agus a cuimhneamh go gá, sprí agus tanmh a bheith as fuaimine agus rithim na filíochta. Beag na leanaí ag gáire is ag glúiseach le gníomh Rannta agus ag an am céine ag sealamhú na Gaeilge in an isdóibh féin. Fanann na Rannta go Joan in Neor san Incin. Inis tá cuimhne agus teddy ag géirí sláánna á Gaeilge, slán, gur maith goibh go éirí go gealamh. Tásúlam gur rinn sibh soltá sin agus báil an buchas a gáil an Ní Shúilleabháin as a henachar in St. John's Goodall seo. Tá teile úlas faoin Chlár Cumanta ar fáil ó Glór na nGael agus ar saomh Idirlín.